Selamat betemu baru dalam program Begulai Belajar. Ke timpuh tu aku nyadi moderator enggau aku sehari tu iya nya Pasal Ati iya ke ulih mantu dalam program Begulai Belajar tu. Sebedau neruska program tu, kitai minta Pastor Ati sembahyang. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam serega. Terima kasih ke peluang tu ke alai kami begulai belajar ke jaku nuan. Kami pinta iring nuan Tuhan, pinta ajar nuan enggau roh nuan. Awakka kami bulih bekal, bulih ajar ari jaku nuan baka ke pagi tu. Minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan ke udah nyadika pengelepas semua kami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor. Sama-sama. Uh, lantang ati kitai ulih belajar baru lalu pelajar ke nangkan ke tu iya nya bediri ngeringka pemendar. Pemadu manah enti kitai meda batang pelajar kitai ke timpuh ke diatu lah pasal iya nya kitai bediri kitai ngering ke pemendar. Lalu ayat iya ke dikingatka kitai diambi dalam buku John bagi tiga ayat 14 enggau 15. Baka Moses ke nuatka ular termaga di menua puang, baka nya meh Anak Allah Taala deka dituatka, ngambika barang sapa arapka Iya bulih pengidup ti meruan belama iya. Ayat tu tadi manah amat. Madahka kitai baka Moses iya ke nuatka ular temaga ba menua puang. Baka nya meh Anak Allah Taala deka dituatka, ngambika barang sapa deka bulih pengidup iya ke meruan. Dalam dunya tu mayuh utai ke nakul kitai. Iya ke nganu kitai, iya ke nyaup kitai. Mayuh perang ke nyadi dalam buku Daniel enggau Pemandang bisi madah ngagai kitai, iya nya madahka timpuh ke alai Sitan deka ngena gerija iya ke bisi kaul enggau politik merinsa sereta ngerusakka orang ke bediri teguh ba batang pemendar. Kuasa tu deka muai batang pemendar ke tanah. Daniel lapan ayat 12. Lebuh tu mega, sekeda bala tuai ti bepenemu dalam deka dibunuh. Tang pemati sida deka nuchi orang mayuh. Utai tu deka majak nyadi datai ke ujung ba maya ti udah diletakka Allah Taala. Daniel 11 ayat 35. Lebuh timpuh tu ti deka disebut jeman petang, batang pemendar nyau enda dikarapka agi. Taja pia, bisi orang ti deka nanka pemendar nya. Sida tu sanggup berambunka nyawa ketegal nya. Ba timpuh tu kitai deka nyerungkai sekeda ari pelajar iya ke deka dipeda kitai. Batang ajar deka didinga, deka dilansik kitai, deka diserungkai kitai diatu iya nya enda arapka batang pemendar. Udah nya timpuh diperinsa ngiga dalam penaluk. Nanka batang pemendar nya magi Bup Kudus orang Waldenses, bintang Reformasi iya nya John Wycliffe, kering ulih pengarap Mega sida John Hus enggau iya ke bukai deka dipeda diserungkai kitai. Enda arapka batang pemendar baka ni kitai tu enda arapka batang pemendar nya iya ke ka diserungkai kitai. Mayuh mega batang-batang pemendar iya ke patut ditemu kitai jaman iya ke diatu. Laban enti kitai enda nemu batang pemendar nya tusah kitai deka begigaka pemendar nya. Dalam buku Daniel tujuh ayat 25, iya deka bejaku ngelaban Allah Taala ti Pemadu Tinggi, lalu nekanka pengidup bala nembiak Allah Taala. Iya deka nguji ngubah adat pengarap enggau gawai sida, lalu iya deka merintah bala nembiak Allah Taala tiga taun setengah. Daniel tujuh ayat 25. Nyadi, baka ni jalai nuan meda timpuh ke kena perinsa tu, pastor? Enti kitai meda iya dalam Daniel tujuh tu tadi ayat 25, iya bejaku ngelaban Allah Taala, iya nekanka pengidup nembiak Allah Taala, lalu iya deka nguji ngubah adat pengarap enggau gawai nya. Baka ni nuan meda timpuh iya ke udah diengkahka Tuhan ba mua kitai nya, Pastor? Terima kasih Pastor Andrew. Timpuh tu chukup lama nya 1260 taun. Bala nembiak Tuhan diperinsa. Ha? Nyadi Pemandang 12 ayat 6 mega bisi madah ke nya. Timpuh iya tu tiga taun setengah tu tadi. Iya nya dalam pengelama 1260 taun. Tu jaku nabi ke disebut dalam Bup Kudus. Iya ke madah timpuh nembiak Tuhan deka diperinsa. Nyadi orang iya ke ngetanka pengarap maya ke dikena perinsa tu tadi bala mayuh bendar bala nembiak Tuhan iya ke agi ngetanka nya lebih agi baka bansa orang uhh Visigoth, Vandal enggau maya Ostrogoth. Nyadi sida tu bansa ti ngembuan ke ajar iya ke nama tu tadi enda arap ke ajar orang Rome. Nya alai sida iya kena perinsa meh tudah laban sida nadai nama tu tadi nadai nitihka ajar orang iya ke bedanjang penemu enggau Bup Kudus. Kena perinsa lalu sida iya dalam ukai nya nyamai deh perinsa dalam pengelama seribu ari serak siti ngagai serak siti. Panjai nya. Panjai nya. Nyadi tang munyi ti ku batang pelajar tu tadi taja pen sida diperinsa tang sida menang. Nama ti ngasuh sida menang? Pemendar ti detan ke sida ngasuh sida menang. Nyadi utai ke tau dipelajar kitai ke diatu mega baka ke kemaya hari tu enti kitai ngetanka pemendar arapka pemendar ke diajar Bup Kudus. Kitai mega deka ka menang baka sida tu. Sida tu ke tau nyadi bendar, tau bendar nyadika teladan kitai ke kemaya hari tu. Terima kasih pastor. Timpuh kena perinsa. Tentu kitai enda tadi bisi sigi ngadang ga kitai neh. Laban timpuh nya tadi kira endang udah diletakka Tuhan. Terima kasih pastor laban ulih mai pelajar kitai biar dadam agi. Timpuh kena perinsa nya pastor. Baka ni kitai meda jalai pengidup kitai lebuh maya kitai ke taluk ngagai Tuhan? Lalu enti kitai meda dalam Daniel tujuh ayat 25 bisi madah ngagai kitai tadi iya deka bejaku ngelaban Allah Taala ti pemadu tinggi. Iya nekanka pengidup orang bala nembiak Allah Taala lalu iya nguji ngubah adat ba timpuh iya ke baka nya. Nyadi tentu la kitai besedia laban timpuh kena perinsa nya tadi udah diletakka Tuhan enggau kitai. Baka ni kitai enda besedia enggau timpuh kena perinsa nya pastor dalam penemu nuan? Nyadi dalam timpuh tu meh nya gerija Rome iya ke bisi kuasa begulai enggau kuasa politik. Tu endang udah udah dipeda Daniel deka nyadi deka ngubah adat, ngubah hari, ngubah jam, ngubah undang-undang. Nyadi kelebih agi semua ti tu udah nyadi magang. Iya nya bepun berindik ari nama tu tadi berindik ari gerija Rome iya ke. Ngubah nya. Sigi bisi jalai sida iya ngubah nya keti laban pengelama nama pengelama tadi 1260 taun. Ni enda bisi timpuh endur sida ngubah semua utai nya. Nyadi bisi mega jalai sida iya ngu merinsa ke bala nembiak Tuhan dalam pengelama nya. Nyadi iya lebuh maya bisi sepuluh iti perintah ke angkat ngelaban nukar perintah Rome, iya nya ke deka numbangka menua. Siti agi perintah ke deka pegari ku nya ku iya dia ngalahka ari sepuluh iti ari perintah nya. Munyi ku Daniel tujuh ayat 23 enggau 25. Nitih utai ke udah ditilit. Nabi Daniel, Tuhan nyendiaka endur ungkup gerija ti taluk. Menua puang ke endur mayuh diwan orang tu tadi. Ba timpuh tusah tu, orang ke arap taluk bediri, tegap. Nanka pemendar sida belindung ba jaga enggau pengasih Allah Taala. Munyi ke Masmur 46 ayat 1 ngagai 3. Nya alai nasib enda berapa manah maya nya. Nyadi mayuh bala sida iya malas penaluk sida iya ngena darah diri empu. Enti kitai meda tu ngena darah diri empu penaluk tauka penetap ati sida iya. Ke pemendar Allah Taala chukup bendar tau bendar diteladan kitai ke kemaya hari tu. Ni pemayuh kitai ke kemaya hari tu deka berambunka nyawa nama nya deka nukar tauka ngena darah kitai empu. Pemati mereti enti pemati ketegal kitai ngetanka pemendar. Ni pemayuh kitai kemaya hari tu. Tu bepanggai. Kaul kitai enggau Tuhan. Pabila kaul kitai enggau Tuhan betul, berani kitai mati. Pabila kitai ngetan, nama kitai tu tadi berani ngetanka pemendar, kitai mega berani mati. Au. Ya. Okey, terima kasih pastor. Enti kitai meda tilik ari bup Pemandang 12 6 tu tadi. Iya nya Tuhan bisi nyendiaka endur iya ke chukup manah ungkup sida iya ke diperinsa nya Tuhan. Iya nya Tuhan bisi nyaga kitai neh ba timpuh lebuh maya kitai ke diperinsa ka. Nyadi penaluk lebuh ke diperinsa ka. Nama utai ke nyadi lebuh maya kitai nya tadi taluk penaluk kitai. Iya nya tadi udah dibai ngagai tempat iya ke uhh selamat Tuhan agi nyaga ngintu kitai. Dalam bup Jude bagi 1 ayat 3 ku iya, Menyadi lebuh aku benung gagit ati nyendiaka diri nulis ngagai kita pasal pengelepas ke dikembuan semua kitai. Aku ngira diri enda tau enda nulis ngagai kita, minta kita bebendar gawa ke pengarap ti udah diberi sekali aja ngagai nembiak Tuhan. Baka ni nuan nyerungkai sekeda ari ayat iya ke udah dibacha aku tadi, Pastor? Penaluk lebuh ke diperinsa nya. Nuan meda utai ke dalam gambar ditunu meh kedua sida iya. Berani ke sida tu tadi nama nya ngetanka penaluk diri, penetap ati diri ketegal ke pemendar ke ditan ke sida. Nyadi nuan nyebut Jude tadi enda? Jude. Iya nya sida tu gerija Rome tu tadi nyarutka nama nya pesan Allah Taala pasal pengasih Allah Taala. Nyadi sida nama pengasih Allah Taala nya baka kena diguna. Pengasih Allah Taala baka kena ngasi, baka kena deh bekuasa. Lalu nya ngaga sida lebih nama besai agi reti ba orang Kristian ba zaman pertengahan sepengudah ajar tauka jalai orang kapir ke ngemenuhka gerija. Lalu adat nama ku iya tadi? Adat Allah Taala nya enda dipeduli. Nya alai nya kebuah Jude tu tadi nulis surat munyi ke dibacha nuan tadi deh. Nama nya menyadi ku iya lebuh maya ku gagit nyendia kediri nulis surat. Nulis ngagai kita. Pengelepas ti dikembuan ke kitai aku ngira diri enda tau enda nulis. Tegal ke Jude tu tadi meda utai ke nyadi ngagai bala ngagai orang Kristian maya nya. Dia iya tadi sigi gagit ati deka nulis meransang bala nama tadi meransang bala iya ke ngetanka pemendar, meransang bala iya ke nama nya. Bukai meh. Iya ke nama tu tadi. Iya ke bukai, iya ke udah nemu pemendar. Iya ke udah nemu pemendar meransang iya ke diperinsa. Nyadi ke diperansang semaya baka ke ditemu ba Pemandang 2 ayat 10. Sida taluk datai ke mati. Nyadi ninga jaku peransang Jude tu tadi, mayuh agi orang Kristian tetap ngetanka pengarap sida iya. Nyadi enti ne meda ne ayat tu mega ditulis ngagai gerija di Semena. Siku ari petara ti ngibun nengeri nya ke benama Dionysius. Nyadi tu ti ke Petara ke ngasuh utai tu ami, ngasuh utai tu tadi uhh menua nya tadi ami manah endur betanam betupi. Tang nya utai ke disembah orang di menua Semena kelia. Nyadi tua enda enda deka nama tu tadi bejurai ke nya tang orang Kristian di Semena dulu kelia iya nya disemaya ke Tuhan ku iya mekuta pengidup meh ti meransang sida ti taluk nya mekuta pengidup. Ti nya pengidup ke meruan. Meransang sida nya kebuah sida tu tadi berani mati. Berani dijil, berani dibunuh. Nyadi pulai ngagai ngagai kitai kemari tu ni pemayuh kitai berani mati. Ketegal ke pengarap kitai, tegal ke pemendar ke dikemisi kitai. Okey, terima kasih pastor. Nyadi reti nya jaku Tuhan Allah Taala nyu nyadika peransang kitai. Semaya napi semua penusah iya ke deka ditunga kitai. Nyadi nya kebuah bala sida iya ke dulu suba iya tadi iya ke ngetan bediri ba pengarap sida. Sida sigi sedia berambunka nyawa ngetanka Pemendar iya ke udah ditemu sida iya. Nangkan ke nya, batang pemendar iya ke patut ditengah ditemu kitai. Baka ni kitai enggau tauka meda batang pemendar nya? Nemu ke nya temu dikena kitai aja dikembuan ke enda salah-salah baka kitai nemu oh aku tu kena ku aja kediri, ku kitai. Tang dalam ayat Rasul 5 ayat 29 tu pastor, tang ku Peter enggau sida rasul ke bukai nyaut, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Amat mai empas iya ke besai dalam ayat tu. Enti kitai meda iya enggau lebih terang laban kenu ko Dalam buku Roma nya tadi madah rasul, ku iya tang ku Peter nyaut enggau sida iya ke bukai, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Baka ni batang penemu nuan pasal ayat tu pastor? Nya meh kebuah orang Waldenses tu kelia Ninga jaku Rasul Peter, kami deka ngasika Allah Taala, ukai ngasika mensia. Nya alai nya kebuah orang raban Waldenses tu raban orang keterubah bulih Bup Kudus dalam jaku sida empu. Nya alai nya kebuah sida berani, berani ngetanka diri, ngetanka pemendar, ngetanka pengarap. Chukup berani sida iya. Enda nyentuk ke sida nya belaban enggau orang ke bekuasa ngasu sida iya lebuh maya sida lari. Nyadi sida iya deka agi ninggalka pengeraja sida iya, ninggalka pemisi, ninggalka tanah rumah. Lari tegal ke sida deka ngetanka. Ukai lari, ukai lari nama tu tadi, enggaika pemendar tu tadi ti sida iya. Lalu dibunuh, dia pemendar tu tadi lalu padam. Padam pemendar tu tadi. Penampak nadai temu agi. Pemendar nadai ditemu agi. Ketegal nama? Ti semua raban sida sida Waldenses tu dibunuh, sapa orang ke ngangkatka sapa orang ke ngetanka pemendar? Pemendar. Ha. Sapa ke agi megai penampak nya? Nya alai sida lari ngambika pemendar nya sama-sama ditanka sida nyentukka Kitai nemu pemendar nya baka kemaya hari tu. Lebuh maya sida diperinsa tentu Bup Kudus nya tadi nyau nadai agi pasal nih. Ya, Nyau lenyau. Ya. Nyadi sida bechebik lalu sida nya tadi betulis lalu ngupi nulis leka jaku Tuhan nya baru meransang pangan diri laban sida nya tadi enggai nyadi mai Bup Kudus laban sida diperinsa. Nyadi sekeda mungkin baka ni sida nya tadi naruh Leka jaku Tuhan dalam pengidup sida, Pastor. Aku enda mega tingatka sejarah tang utai ke ditemuka aku sida tu tadi iya nya iya nya siku ke dituliska Jane Lager iya nya siku orang Waldenses ke ngupi Bup Kudus nusi pasal pengawa sida ke nyengkau mukir. Sida Waldenses tu ngupi tauka nulis Bup Kudus nya belalai. Nekupi sida Bup Kudus tu tadi. Nya ti ditabanka sida iya. Ditabanka sida lari. Lalu bai lalu dibagi ngagai orang bukai. Nyadi au dibagi ngagai orang bukai. Nyadi Bup Kudus tu tadi ditangkap orang ke bekuasa. Ditunu orang nya ditunu orang tentu. Ngambika pemendar tadi. Tang utai ke dikupi sida iya. Ditulis ke ba ti bukai nemu nama kertas nemu ke nya kulit jelu lalu sida nulis iya. Lalu lalu mendam nyentuk ke maya hari tu. Nyadi pemendar nya tadi lalu enda lenyau. Enda lenyau. Laban nya ditulis ke dalam jaku sida. Ditulis dalam jaku sida nih. Nyadi ketegal nya nyu gagit ke sida iya magi leka jaku Tuhan tu. Ti kena laban utai nya nyu nyadi. Nyadi nambah nambah meh penemu dalam Bup Kudus tu tadi dibagi. Nyadi kitai ke diatu mega patut iya baka ngambi teladan sida nya magi ke leka jaku Tuhan iya ke udah ditemu nuan enggau aku pemendar iya ke udah bisi patut kitai nya tadi bediri ngetanka pemendar iya ke diberi Tuhan nengah bala sida nya suba nih, Pastor. Bisi meda deh. Mayuh ari sida Waldenses ti biak sereta rumpas bejalai di serata menua Eropah bejalaika pengawa dagang sida. Tang enggau senyap sida bebagika pemendar pemendar ari Bup Kudus. Ari nya utai tu tadi nadai nemu nadai nemu puntan. Enda nemu abis. Ari ari pengawa sida Waldenses, orang ke bebiak bejalai ngaga diri bedagang tang bedagang sida tu tadi. Mai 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 pemendar. Mai pemendar. Ha. Nyadi reti nya enda putus-putus meh pemendar nya tadi. Enti enti Bup Kudus nya amat nadai agi kelia, nadai da kupi sida. Kitai diatu nadai nemu Bup Kudus. Nadai nemu. Ha. Nyadi kitai Beterima kasih ngagai sida iya ke endang ngetanka pemendar iya ke ari suba lalu diatu pen pemendar nya agi bisi ditampung kitai lalu patut meh kitai nya tadi mai pemendar bekunsika pemendar tu. Lalu kitai meda sekeda ari penampak iya ke temu bala sida iya ke ngaga reformasi dulu suba pastor. Jalai ke ditengah Orang ke lurus nya baka penumbuh matahari. Iya majak terang seterang datai ke hari nyau siang. Dalam buku Jaku Dalam 4 ayat 18. Tu meh penampak iya ke ditemu sida lebuh maya nya nah pastor. Sapa bagi sida iya ke mai penampak nya ditemu tauka ulih dalam penemu nuan pastor? Dalam sejarah nya dulu kelia kenyau di taun 1324 ngagai 1384, John Wycliffe iya kena betul-betul nyerahka pengidup iya nyalinka Bup Kudus tu tadi ngagai English. Tentu deh John Wycliffe tu tadi nemu bup ari nama bup ke dikupi sida tu tadi ngagai jaku sida Waldenses. Nyadi nya ti ngansak iya lalu dua iti kebuah munyi ku munyi ku nuan tadi laban Kristus udah ngubah iya nengah jaku ke dibacha iya lalu disalinka iya ngagai jaku English lalu baka nya mega deka magi pengerindu Kristus ngagai orang bukai. Dia iya tadi belajarka Bup Kudus enggau naka-naka iya pemendar muka ati iya laban ke udah diring nama? Udah diring kuasa Roh Kudus ti ngubah pengidup iya enggau pengarap iya. Nyadi tu meh sekeda ari bala Sida iya ke bediri ke pemendar iya nya John Wycliffe. Taja pen kira ditunu lebuh maya nya nah pastor agi meh iya ngetan ke pemendar nya. Iya nadai peduli taja pen iya ditunu tang pemendar nya agi ditemu kitai dalam pengidup kitai ke diatu. Nama utai ke ulih nulung Sida John Wycliffe, John Huss tu pastor. Nama utai ke pemadu iya pemun iya tauka dasar iya ke ulih ngetanka sida tu tentu tan. Enti nadai sida tu enda enda diring enda dikering ke pengasih Jesus enggau Roh Allah Taala, sida iya sigi enda ulih ngetan diri. Pengering ke diberi Jesus, pengasih ke diberi Jesus enggau kuasa Roh iya ke ngasuh sida meretika pemendar. Enti Roh tu tadi enda ngiring sida, nadai sida meretika utai ke Bup Kudus. Lalu laban ketegal ke sida tu tadi ngetanka pemendar, dia Allah Taala pin sigi enda ninggalka sida laban sida ngetanka jaku Iya, ngetanka pemendar Iya. Nyadi Iya resipi aku pengarap sida iya sigi dikeringka ulih ulih uhh pengasih Allah Taala, pengerindu Allah Taala enggau kuasa roh munyi ti disebut aku tadi. Nya alai reti nya kira semaya tauka pengarap sida nya meh iya ke datai ari Tuhan Allah Taala iya ke ngering sida besatup enggau mayuh tauka besatup enggau pemerinsa. Ke ditapi ditunga sida iya. Nyadi mayuh utai ke patut diambi kitai nengah belajar tauka pelajar iya ke seharitu. Iya nya kitai bediri dalam pemendar iya ke udah ditemu kitai. Patut mega kitai ngambi teladan sida en tadi baka John Wycliffe, John Huss, nah pastor. Ngambika nya Kitai nemu kitai bulih pemenang. Leka jaku peransang iya ke diberi Tuhan Allah Taala nengah janji Iya nya tadi tau ngemantupka ati kitai laban kitai beteladanka bala sida iya ke udah setia, iya ke udah ngetanka pemendar nya. Nyadi aku ka macha dalam bup iya ke ditulis Ellen G. White. The Acts of Apostles, lambar 431 perenggan ke satu. Semua iya ke berani nyembah Allah Taala ari penemu diri empu lebuh timpuh tu begunaka peransang enggau penemu pasal jaku Tuhan. Laban orang ke taluk deka diperinsa. Niat ati sida disangkar, pengawa manah sida deka dipesalah, lalu nama sida deka dipejahi. Sitan deka ngereja pengawa tipu nya enggau bebendar dikena ngambika ati enggau metanka runding kitai kering agi ke pengarap bala nembiak Tuhan sereta balat agi sida nguji deka taluk. Balat agi mega Sitan meransang ati orang ti ngindik pesan Tuhan ke ngambu diri lurus ngelaban sida iya. Lebuh pengarap tu diberi ngagai orang ti lurus, iya begunaka penyerah ti penuh, pemerani ti tinggi dikena megai iya. Tu meh pelajar iya ke pemadu iya manah, iya nya kitai patut bekunsi lalu magika pemendar ngambika tiap-tiap iku kitai tetap bediri ngetanka pemendar. Nyadi tu aja pelajar kitai iya ke timpuh tu aram kitai sama sembahyang dulu. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua seruga, terima kasih mayuh Tuhan laban Nuan udah nyaga ngintu kami. Nuan udah meri penau penemu ngagai kami Tuhan. Nuan udah madahka kami ngambika kami tau ngetan ke pemendar dalam pengidup kami siku-siku. Saup nembiak Nuan Tuhan iya ke ninga ke leka pemendar nya ngambi mega sida Tuhan Tau ngetanka pemendar nya dalam pengidup sida, ngambika lebuh maya Nuan datai ila, kami tau lantang ati, gaga ati nyambut penatai Nuan. Terima kasih, berekat semua kami Tuhan. Nyerah semua tu dalam nama Tuhan Yesus, Iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Terima kasih ungkup ngagai bala kita ke enggau kami belajar ngambika kita tau belajar baru ba minggu nyin ila. Terima kasih. Tuhan merekat.